торҙом да сәй эсеп ултырам. Э, маҡтанырға булдым һеҙгә. Уңған кешемен дә инде мин. Бына мин уже бер шатыр э, бешерҙем бында. Э, тауыҡ ите с овощами. Шунан һуң бына уже ҡуйҙым бешерергә бульон. Бына ике төрлө иттән. Бына к овощам ит менән бешереп ҡуйҙым рис отварной. И пока что все. Башҡа бер нәмә эшләмәнем. Ай, короче, еще, дуҫтар, ана ни, бында уже террасаны красить итеп йөрөйҙәр. Хәҙер һеҙгә күрһәтәм, в каком состоянии беҙҙең терраса. Бына ҡарағыҙ, в таком состоянии. Уже эшләгәндәр, нимә була әле, Альберт, ошолар? Альберт, ошо нәмәкәйҙәр нимә була? А? Перила була. Перила. Һөйәнеп торорға инде перила. Вот, собственной персоной Альберт Маляр. Мастер на все руки. Хәҙер әйтәләр инде, нимә үҙең красить итмәйһең, ул ҡатындар эше тип. Evet. И был второй маляр Альфир. Беҙ красить итергә булдыҡ коричневый төҫкә. Альберт хотел аҡ төҫкә красить итергә, но Альфир сказал, будет некрасиво. И мы решили коричневый төҫкә красить итергә. Красить итергә нисек була башҡортса? Әбйәлил яҡтарында әйтәләр, красить итәбеҙ тигән һүҙҙе шалдайбыҙ. Шалдайбыҙ тиҙәр. Ә Альберттарҙың яғында, Альберт, һеҙҙең яҡта нисек әйтәләр? Буяйбыҙ. Альберттарҙың яғында әйтәләр, буяйбыҙ тип. Һәйбәтерәк буя. Ҡалдырма только, Альберт, бер ҡайҙа ла, ни, йәме? Нимә? Ишеттегеҙме, нимә тине оятһыҙ? Астағфирулла. Ураҙа ваҡытында алай тип һөйләшмәйҙәр. Ишеттеңме? Яман. Ты что с таким лицом красишь? Каким? Әллә. Әллә нисек сыйырылып тороп. Хаҡмы әллә? Эй, һин нимә арҙы-бирҙе красить итә? Арлы-бирле. Матур. Матур тип красить ит. Нимә эшләп һин на водной основе краска менән красить итәһең? Роберт әйтте лә, на масляный красить. А? Миңә водный оҡшай. Оста, һуң шул на масляный бит ярылмай таҡталар, а на водный ярыла. А? Где это доказано? Ну, һин әйттең дә, Роберт же әйтеп әйтте тине. Я много чего говорил. И, шыпылдап мынау таҡталар весь ярыла инде. Шаҡ-маҡ итеп. Нимә? Ярылмаймы? Ну, ҡайҙан әле ярылһын әле ул, Миләүшә. Был клейный таҡта түгел дә инде. Ну, барыбер ярыла инде ул. Ярыла һис түгел. Был краска тора, допустим, банкаһы 1000, а масляной тора 300 тәңкә. Чем лучше, значит? Масляной, был лучше. Кисә бит инде мин Нуриман районында һыйыр һауып ҡайттым бит инде. Шунан һуң әллә күпме сообщениелар килде в директ. Һин нимә һыйыр һауа белмәйһең, что ли? Һин бит ауыл балаһы, ауылда йәшәгәнһең. Нисек инде һин сепарат ғүмерҙә лә айыртҡаның юҡ? Мин һыйыр элек һауа инем, но не часто, потому что беҙҙең өләсәй рөхсәт итмәй ине һыйыр һауырға. Китегеҙ, теймәгеҙ минең һыйырыма, мин үҙем һауам һыйырҙы. Потому что һеҙ неправильно һауағыҙ. И һеҙ неправильно һауғас, һеҙҙең килеп сыға неправильный һөт. И неправильный һөттән килеп сыға шунан һуң неправильный ҡаймаҡ. Мин көрәй торғайным буҡ. Ну, һыйырҙарҙың буғын инде. Шунан һуң огородҡа ташып түгә инем. Шунан һуң һала инем бесән малдарға, һыйырҙарға һыу эсерә торғайным. Ну, короче говоря, весь малды ҡарай торғайным мин. Ҡайнай. Короче, йыуа торғайным посуда, ә ашарға бешерергә тоже өләсәй беҙгә рөхсәт итмәй торғайны. Ҡуй, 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 теймәгеҙ, ашарға үҙем бешерәм. Хәҙер һеҙ ашарға бешерә башлаһағыҙ, весь бында бысратып бөтөрәһегеҙ. Ә беҙҙең өләсәй капец ныҡ чистюля ине, вообще ныҡ таҙа кеше ине. Ул сепрәк тотоп, уже ҡулына сепрәк даже йәбешкән ине. Уже итеп сепрәк менән весь һөртөп, без конца таҙалап тик йөрөй ине. Короче, дуҫтар, ошо холодильникта хранится минең ҡаймаҡ. Бөгөн шул ҡаймаҡты апарып һатыр кәрәк. Бына мин уже хәҙер тиҙҙән китәм инде городҡа һатырға ҡаймаҡ. Пока что үҙем дә белмәйем, ҡайҙа һатасаҡмын был ҡаймаҡты. Короче, был ныҡ капец ныҡ тәмле ҡаймаҡ. Хәтәр ныҡ тәмле. Просто объедение. Быны ашаһаң, әбәт, туҡтап булмай вообще. Вис ашап бөтөргә була. Мин теге ваҡыт свежий килеш кенә, әбәт, йылы килеш кенә ҡаймаҡты ашағайным, әбәт, вообще хәтәр тәмле. Ну, блин, аҙаҡ минең эсем ауыртты. Альберт, мин хәҙер китәм ни, ҡаймаҡ һатырға. Бар. Ҡыйбат сатам. Ҡыйбат һат. Юҡ, ысын, һин мине апармайһың. Ай. Ниңә? Ҡаймаҡ ашамайым. А? Ҡаймаҡ ашамайым. Ҡаймаҡ ашамайым. Мин бит ҡаймаҡ аша тимәйем дә, һуң һатырға китәм тием. Нимә менән китәм мин шунан? Автобус. Автобус. Приятного аппетита, строители, маляры. Тәмле булғанмы һуң, Альберт? Ай. А? Ай. Точно, Альфер, тәмлеме? Ай. Ә ниңә ашамайһың һуң атыу? Әй, тигәр үтер. Бына мин килдем городҡа. Пока килеп еткәнсе бит Иглиндән Уфаға, Уфаның почти центрында йөрөп ятам. Үтте бер сәғәт. Бер сәғәт таксила килдем, представляете ме? И мине весь тошнить итеп бөтөрҙө. Чуть ҡоҫманым таксисында. Белмәйем, нимә эшләп мине укачало почему-то. Короче, ни, килдем бында Гөлсөмгә. Гөлсөм мине видеоға төшөрә. Нисек мин һатасаҡмын ҡаймаҡ. Оказывается, Гөлсөм бына әллә бер крутой өйҙә йәшәй икән. Бында даже бар шлагбаум, машиналарҙы үткәрмәйҙәр. Какой-то бер элитный домик. Да, прикиньте, какой прикольный лифт. Быны нимән обшивать иткәндәр? Нимә әле ул был? Какой-то бер теге нимән? Профна... Ай, нимә әле ул был? Эй, инәм күтә, белмәйем һуң әле ул. Короче, әллә нимә обшивать итеп ҡуйғандар шул лифтты. Представляете, беҙ ошоно менән обшивать иттек. Ни, гараждың бүлмәһен. Бында вообще капец, подъездары тап-таза. Привет! Ҡалай крутой өйҙә йәшәйһегеҙ әле? Сәләм! Привет. Вообще бында элитный машиналар тора. Привет, привет. Мин хочу ҡаймаҡ. Ҡаймаҡ, ҡаймаҡ. Дай мне, пожалуйста. Ҡаймаҡ бирмәйем. Эй, ысынлап та һеҙгә һатайым да ҡуям өтә. Эй, ҡайтам да китәм рәхәтләнеп. Ысын да һуң ул. Ну, мин ысын ҡаймаҡ ашағым килә. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, вообще супер шикарный квартирала был молодожендар йәшәп яталар. Прикиньте, о, ничего себе, даже өҫтәл әҙерләгәндәр уже миңә. Или миңә түгелме? Рәхмәт. Бында Гөлсөм, короче, миңә бүләк алып ҡайтҡан. Ҡайҙан алып ҡайтҡан? Это с Эльбруса. Эльбрустан, Эльбрустан алып ҡайтҡан. Был һиңә. О, был нимә кәрәк вообще? Алмаштап Альберт инәм сәйсергә. Альберт инә ғаилә Азалияға. Ну, береһенә бирһен. Ой, ой, прикольно, рәхмәт. Ҡарағыҙ, дуҫтар, вообще прикольненький ғына кружка. Теге, нимә әле ул? Ниҙәрҙеке? Альпинистарҙыҡы, эйе? О, прикольно. Хәҙер мин барып ҡайтам инде тоже Эльбрусҡа был кружка менән. Да. Это теге, эстафета передаю тебе кружкой, поэтому мне надо будет еще Эльбрус. Ах, нормально, сәй эсергә була, мей эсергә була, дуҫтар. Короче, что хочешь, что эсергә була. Ну, вообще прикольно, эйе? Сейчас будем пить стамбульский чай. Ох, ҡарағыҙ, Сәскәләр дуҫтар, менән бында. Стамбулдан алып ҡайтҡан Гөлсөм, сәй. Понюхай. Был нимә вообще? Был сәскәләр түгелме һуң? Сәскәләр, ай, сәскә. Был, короче, дуҫтар, төрлө яландан сәскәләр йыйғандар ҙа, и шуны сәй тип һаталар, прикиньте. Икмәк бирмәнеләр, бына салатик легкий, май менән ғына заправлять иткәндәр, фрукты ҡуйғандар, и не, почти что ашалып бөткән йогурт ҡуйғандар. Прям Миңә бөгөн диета. Завтра у тебя пир. Бөгөн мине диетаға Праздник ултыртҡандар. живота завтра будет. Ярай. Иртәгә будет целый йогурт. Ярай, ярай, рәхмәт. Иртәгә миңә Азамат бешертте целый йогурт. Беҙ Гөлсөм менән икәүләшеп киттек ҡаймаҡ һатырға, баҙарға. Бына мин үҙемдең кейемдәремде кейеп алдым. Гөлсөм кейенмәгән. Матур итеп кейенеп алған специально. Нет, я как Контраст минең алдымда. Evet. Мин насар кейенһәм дә мин контраст. Айҙа. Кешеләр бөтәһе миңә аптырап уже ҡарайҙар. Был что за аульский бисә кейгән тип. людей. Эй. Төшөр әле, ҡара әле. Вот судьба. Это судьба, все. Хәҙер салонға алып инәм һеҙҙе. Бында что ли? Эйе, ана унда. Эй, блин, Ҡара, Илнура, миңә бына һиңә кем эшләне? Бына шул минең мастерҙар эшләне салонда. Давай миңә тоже хвост эшләне Все, шайтан. все, хвост та бөтә нәмәне эшләне. Бына ҡарағыҙ, мин Мисс Илнараны тап иттем бында. Центрҙа йөрөп ята. Оказывается, салоны бында эргәһендә икән, центрҙа. Все, хәҙер урлайым, Мисс Илнар, ай, Мисс Илнар тәүзе. Нам надо продать сметану, только потом. Все, все. О, ошолай, минеке лә ошо ҡатып торамы ошолай? Или был лак Әле мин уны тарамағанмын просто. Короче, бына мин генә сәс тарамай тип әйтәһегеҙ, дуҫтар. Оказывается, бына мин Сильнара тоже ҡарағыҙ, ҡарға ояһына ойошоп бөткән сәсе таралмаған. Прикиньте. Ой, матур, эй, ҡай ҡарайым әле артыңды. Дуҫтар, представляете, бында полиция тора. Мин белмәйем, нисек бында мин һатырмын ҡаймаҡ. Ана тора полиция, күрәһегеҙме? Если вдруг мин связьға сыҡмаһам, белеп ҡуйығыҙ. Мин, значит, кутузкала ултырам, кутузкала. Ошо фото решеткаға торғанда. Короче, дуҫтар, бына мин йөрөп ятамын Уфала, Уфаның центрында, гостинкала. Бына, бына унда Макдональдс. Хәҙер мин прямо ошонда һатасаҡмын. Үҙем эшләгән собственноручно ауыл ҡаймағын. Если мине полиция арестовать итә. Ошонда баҫам да, хәҙер һатасаҡмын ҡаймаҡ. Бында капец тауыш, вообще мине ишетәләрме был? Ҡайҙа минең ҡаймағым? Бына минең ҡаймағым, дуҫтар. Тулып етмәгән. Так, бисмиллахиррахманиррахим. Как будто немножко поели ҡаймаҡ. Сметана! Деревенский сметана! Покупайте тигән! Сметана! Деревенский сметана! Кому надо деревенский сметана? Үҙем эшләнем! Очень качественный, очень вкусный деревенский сметана! Покупайте тигән! Купите сметана! Макдональдс невкусный, сметана вкусный. Покупайте тигән! Осон! Очень дешево отдам сметана! Очень свежий, вчера только сделал. Женщина. Сметана, покупайте тигән! Честное слово, очень вкусный сметана, деревенский. Макдональдс не покупайте, покупайте сметана. Эй, сметана, покупайте. О, парни, давайте, это настоящая сметана. Мурзинского района, смотрите, вот понюхай. Ҡара, бына сметана кәрәкмәй, блин. Очень вкусный сметана. Ана унда полиция килде инәм башы. Ана, хәҙер мине алып китә. Сметана, покупайте сметана. Девочки, вам не нужна сметана? Нет. Деревенская? Нет. Настоящая? Нет. Нет ты, Валя. Сметана, покупайте тигән, сметана, деревенская, настоящая сметана. Сметана. Ҡаймаҡ, ҡаймаҡ, инәм башы. Ҡаймаҡ, покупайте тигән, ҡаймаҡ. Ҡаймаҡ. Үҙем эшләгән, күрәм. Настоящий, бына, ҡарағыҙ. Свежий. Кисә генә эшләгән. Ике тәңкә. Нимә ҡуй 150? Йөҙ һум. Ҡара, ышанмайҙар. Төкөрмәнең эсенә. Тәте. Сметана. Сметана, ҡаймаҡ. Городта, оказывается, берәү ҙә ҡаймаҡ ашамай. Ҡысҡырам, ҡысҡырам, бына бер банка бәләкәй генә, даже шуны ла алғылары килмәй. Сметану купи. А куда мне эта сметана? В смысле? Она вкусная, Она очень деревенская. вкусная. Я вчера только сделала. подаришь? С Нуримановского района. 150 рублей. Купишь? Очень дешево. Смотри, какой белый-белый. Не кричи. Купишь? Я правда говорю, вчера только делала. Вот смотри, очень свежий, белый-белый. Сметана. Давай, купи. Купишь? А мне зачем мне сметана? Я не понимаю. Кушай, кушай, Я кушай. не понимаю. Он очень вкусный. Очень вкусный. Эй, короче, даже был да алғыһы килмәй ҡаймаҡ, дуҫтар. Короче, дуҫтар, бында беҙҙең ҡаймаҡты берәү ҙә алғыһы килмәй. Шуның өсөн беҙ китәбеҙ хәҙер ни, округ Галиға подземный переходта һатасаҡбыҙ был ҡаймаҡты. Беҙ бында бына ниҙә, универмаг Уфа алдында. Хәҙер мин һатасаҡмын ҡаймаҡ. Тегендә һата алманыҡ, надеюсь, бында һатырбыҙ. Дуҫтар, хәҙер ана теге әбейҙәр эргәһенә барып торам. Здравствуйте. Можно я встану рядом с вами, продам свою сметану? Не надо мне, ради бога. Почему? Не хочу я. У вас много места. И у меня вот сколько товара. У меня мало места Да нет, займет. вот, вот, вот. Почему? Не Ладно. надо мне, иди отсюда. Ладно, я тогда рядом с вами буду продавать. Ну давай, ори громче. Сметана, деревенская сметана, покупайте. Нуримановского района. Я Очень сметана. Сметана алығыҙ. Нуримандыҡы вообще свежий сметана ҡылған. Давай алығыҙ. Йөҙ һумға бирәм. Үҙем эшләнем, үҙем Миләүшә, эшләнем. мин һеҙҙең вообще... Фото, фото төшмәй, пока ҡаймаҡ һатып алмайынса. Үҙем эшләнем, бына ҡара. Миләүшә, Бына ҡара, кисә генә эшләнем. Бында банка тулы түгел. Ну, ни, 100 һумға бирәм. 100 һумға бирәм, 100 һумға. Фотоға төшәйек әле. Мин хәҙер Зөлфиәгә ебәрәмен. Һеҙ ҡайҙан? Мин вообще Дыуан районынан. Но һеҙҙең әсәйегеҙ Исемегеҙ кем? Зиля. Короче, дуҫтар, бына мин подписчигымды осраттым. Зиля, Дыуан районынан, Дыуан районына сәләм әйтегеҙ. Ҡәҙер ауылы, Мәсғүт, Дыуан районы, Салауат Бала, районы. Дыуандарға ҡайнар сәләм. Бына Зиләгә ҡаймаҡ һатам, 100 һумға. О, рәхмәт. Бергәләп әйтәбеҙ. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Короче, бына мин 100 һум аҡса эшләнем, представляете ме? Ҡаймаҡ һаттым. Все, минең задание выполнено, дуҫтар. Стыдно, блядь, а? Молодые девчонки. А что стыдно Маленькие работаете. А чё? А Хуйню какую-то продаешь, мозга ебешь. Иди отсюда. Это не хуйня, это же сметана деревенская бабушка. Конечно, бабушка, дедушка, блядь, откуда ты ее взяла? Корову выдаиваешь, что ли? Конечно, в Нуриманском районе коровы сама А, доила. все, блядь, Нуриманского района, все отсюда, блядь, с Нуримановского района. А? Пиздоболка, ты иди отсюда. И что это, дуҫтар, вообще капец это. Как вам не стыдно так разговаривать, бабушка? А тебе, дедушка, не стыдно здесь стоять? А зачем мне стыдно? Малолетка, иди работай, блядь. Я работаю, я вот продала сметану. Да. Я продала сметану, мне не стыдно. А то я не матерюсь, как вы. А вы матершинница, оказывается. Да, блядь, как надо, так и надо. Иди нахуй отсюда. Ой, бля. Давайте набирают. О, бля. Ҡара был туҡтамай. Все, короче, дуҫтар. Задание сделано? Ай, задание выполнено. Күрҙегеҙ ана теге әбейҙең инә башы, ана ул. Я Хоҙай, матершинница. Аны выкладывать итергә ярай микән Гөлсөм? Башкирская домохозяйка. Әбей, эргәңә ултырығыҙ, Эйе. карточка. Эйе. Ҡыҙығыҙмы да? Юҡ. Һеңлем. Ай, пожалуйста, беҙ менән төшөр әле. Мин дә, эйе. Бына карточка. Беҙҙең женская консультация все по все на вас подписаны. А, сәләм давайте. әйтегеҙ ҡыҙҙарға. Юҡ, хәҙер бында. Дуҫтар, мин беҙҙә осраттым үҙемдең двойнигымды. Бына һуған баш. Сәләм тиһең. Исемең кем? Елена. Илина? Элина, сәләм. Минең тетка, твоя фанатка районда. Ты что, Сәләм подожди. әйтегеҙ.